del imperio. Impresionante. Pero que si damas y caballeros proseguimos adelante. Último set musical para ti. Claro que sí, damas y caballeros, pues queremos agradecer hoy de antemano la invitación a este cartel de Superlujo, ¿verdad? Gracias a mi compadre famosísimo Beto, claro que sí. Hoy que nos puso este cartel de super lujo. Claro que sí, damas y caballeros, continuamos adelante hoy para que te pongas a bailar, a gozar hoy en este programa súper especial. No estaban muertos, andaban solamente de parranda. Bailamos, se llama Entrega de Amor para ti. Venga, dice. Con mucho swing. Estamos en un lugar prohibido. Hoy como dice. Venga los saludos especiales hoy para esa famosísima María. Te miro y mi mente. ¡Ah, caray! Te pregunto qué piensas y me dices en ti, mi amor. Veo que te sueltas el pelo mirándote el espejo, mirándote los ojos. Una mirada entregada a un tiempo sin tiempo de un semblante hermoso. Y me dices, he pensado mucho en ti. ¿Cómo dice? He soñado tanto aquí que me imaginé que va a ser así la entrega de mi amor hacia ti. Venga, dice. Ay, amor, no te olvides de nuestro lugar prohibido. Échale sabor, dice. Y mañana nos vemos en Omixlán de Juárez. Va a ir mi representante por mí, güey. Nada más no le des de tomar, porque está loca y echa narizazos. Que venga, dice. Prohibido en busca de experimentar. ¿Dónde está el pecado del amor? El tiempo nos hace esperar. Te miro y mi inmenso amor. Te pregunto qué piensas y me dices en ti, mi amor. Veo que te sueltas el pelo mirándote al espejo, mirándote a los ojos. Una mirada entregada a un tiempo sin tiempo. Échale, dice. Y me dices, Allí está para el famosísimo Pacheco. he soñado Y aunque sea que baile con el Oscar. que va a ser así la entrega de mi amor. Pues que se ha visto. ¡Ah, caray!
Agoniza se va, dice. Real Imperio. Impresionante.